So'r gêm nesaf yw'r tîmoedd merched, blwyddyn 9 a blwyddyn 8 cymysg. So mae gyda ni Cardinal Newman yn erbyn Brodir. Ac dyna'r cic gyntaf. Pêl wedi mynd mlaen fyna. Gan Cardinal Newman. So sgrym fydd i Brodir. So dyma'r sgrym gyntaf o'r gêm. Mewnwr yn dod i'r pêl mewn. O, sgrym swmpus fyna gan Cardinal Newman. Dyfarnwr ddim yn hapus gyda sgrym fyna, so nail trefnu'r sgrym. Pêl allan ac yn cael ei taro nôl, cic trwyddo bach. Right, meddiant gyda Cardinal Newman ac yn lledu'r pêl. Da iawn merched. Cadw'r pêl yn fyw nawr, yn gryf yn y contact. Ac dyna cic osp yn erbyn Brodir. O, tap ac yn mynd. Redeg yn swmpus. A di'r tacl yna yn uchel, na dyfarnwr yn hapus gyda hwnna, pêl i cael ei gosod nôl ac yn lledu allan. O, Anlwcus wedi taro'r pêl yna mlaen yn y pas, Anlwcus. O, cyfle gyntan fyna wedi mynd. So Cardinal Newman gyda'r meddiant fan hyn ar hyn o bryd. Yn redeg yn nerthol iawn lan y canol. Amddiffyn yn dda gyda Brodir. Ac yn ffeindio bach o gwagle fan hyn. Ac yn redeg ar pêl y ddwy law. O, mae hwnna'n arbennig. Cais arbennig gyda Cardinal Newman yna. Cais gyntaf y gêm. Sgôr ar hyn o bryd, Cardinal Newman 5. Brodir dim. Trosiad i ddod. Ac wedi misio'r cic fyna, so sgôr yn parhau 5-0 i Cardinal Newman. So Ysgol Cardinal Newman sydd i ail ddechrau'r gêm fan hyn nawr. So ni dal ar hanner cyntaf. So Cardinal Newman yn chwarae o'r dde i'r chwith ar y teledu ac Brodir wedyn yn chwarae o'r chwith i'r dde. Right, cyfle i ymosod fan hyn. Pêl yn ddwy law. Da iawn. Pas gwych yna Anlwcus. A'r pas yna wedi mynd mlaen. So cyfle i Cardinal Newman fan hyn i cael sgrym yn dwfn yn hanner Brodir ar ochr dde y ca. So angen i ni trio cael y pêl allan nawr i'r gwagle, sef ochr chwith y ca. Cael gweld mae'r merched pasio cywir fan hyn. Pêl mewn yn y sgrym. Unwaith eto, dyfarnwr ddim yn hapus gyda sgrym fyna. Mynd i ail sefydlu'r sgrym. Brodir yn gwthio yn gryf chwarae teg i nhw. Yn moyn y pêl nôl ac maen nhw yn wedi cael ei gosbi am gwthio'r i gyflym yn y sgrym cyn bod y pêl yn dod mewn. So dyna ni off eto. Cardinal Newman yn mynd ar pêl. Anlwcus. So cic osb yw i Cardinal Newman unwaith eto.
cadw pel yn fyw yna. Chwarae teg. Ac dyna'r ail cais i rif 10 Cardinal Newman fyna. I'r capten. So'r sgôr ar hyn o bryd 10-0 a'r trosiad i ddod i Cardinal Newman. A'r sgôr yn aros hwnna yn 10-0. So sgôr ar hyn o bryd 10-0 i Cardinal Newman yn erbyn Ysgol Bro-dir. A dyna'r cic i ail ddechrau'r gêm. O, rediad swmpus lawr y canol y caf yna gan Bro-dir. O, tacl yn dod mewn ond yn cyrraedd y llinell ac yn sgori cais arbennig. Sgôr ar hyn o bryd, Ysgol Bro-dir 5, Cardinal Newman 10. A trosiad cywir fyna, Bro-dir 7, Cardinal Newman 10. Gêm cystadleuol iawn fan hyn. A'r car rif 1. O, Cardinal Newman yn mynd i cael cyfle i ymosod yn hyn. Cic gan Ysgol Bro-dir. Meddiant gyda Cardinal Newman yn chwarae o'r dde i'r chwith. O, da iawn. Dadlwytho yn y contag yma. A cyfle i rif 10 i sgori cais fan hyn. Ac cais arbennig bydd hi. Ac yn redeg tu ôl y pists i sgori'r cais. Sgôr ar hyn o bryd Cardinal Newman 15, Ysgol Bro-dir 7. Trosiad i ddod. Ac trosiad cywir fyna. So'r sgôr ar hyn o bryd ar hanner amser yw Cardinal Newman 17, Ysgol Bro-dir 7. Ac mae'n hanner amser. So he's never going to put the weight on. Yeah. Some people just don't do that. Yeah. I mean, I could train when I was like in the office. I could throw an arm. Yeah. Easy like that for weight. I can't, you know, I can't shred it like. No. So that's not saying all that was muscle, but like you know, a lot of it was like, you know, and like I just different builds, isn't it? You know? For the last 2.5 years, I've shredded 3 stones. But then that's been doing the house. Yeah. I'm now back out, running again. Yeah, I'm trying to lose it now as well. I'm out running now, but I'm 5k last night. I downloaded the couch to 5k app. Yeah. I binned it after a week. I didn't use it. Yeah. My first run was a mile, second run 1.5 miles. Yeah. I thought, let's just go for it. I've done 5k straight off. I thought it was your best skill. What I've been doing is doing longer walks. I actually like I'd run an hour just to kind of keep better like it.
Sorry, Newman, big chase, still a steal, okay? The ground is so hard, and I know, I've started running up the quarry now, because it's still quite damp up there. So the ground is a bit more forgiving. Well, the other one is Woodside Park. Round that field in the middle. Where's we've done it is still quite soft and forgiving again. But like, running on tarmac, it's not something I enjoy. I think you've got to be okay coming around with me. I use it. No, I might like that, but you know, I'm probably 40, 50 stone. I'm probably 50. Ac dyna'r cic am yr ail hanner. Pêl yn cael I cicio I brodir ac yn cadw meddiant yn dda. In the game again. Come on, girls. Aros I fyny yn y tacl yn dda fyna ac yn rhoi'r pêl cyfle I cyd chwaraewr. A pêl yn cael I taro mlaen fyna yn y pasl. Fydd hi'n sgrym fan hyn nawr I Cardinal Newman. Ar llinell 10 metr nhw yn canol ca. So, lle I ymosod fan hyn I doi ochr y sgrym I Cardinal Newman. So, cyfle I nhw I fynd ymlaen yn bellach yn y gêm hyn. Fel ac y pêl allan. Mewnwr yn pigo lan yn mynd ymlaen a'r cadw'r pêl yn fyw. Da iawn. A unwaith eto gwmws yr un peth. Angen. Ac wedi taro'r pêl ymlaen fyna yn y tacl. Ond dyfarnwr yn rhoi kick-off I Cardinal Newman. Ac tacl uchel fyna unwaith eto. Ac y dyfarnwr wedi cael digon fan hyn ar y cael gair gan brodir. A kick-off bydd hi. Take it forward, Alex! Go on, Al! Support it! Tacl dda, swmpus iawn yn canol ca fyna. Ond chwarae teg I Cardinal Newman wedi cadw'r pêl yn fyw ac yn cael cyfle I sgori pen pella'r ca ac yn redeg rownd nawr I wneud y trosiad yn fwy hawdd ac yn sgori dan y pist. Da iawn, cais arall fyna. So sgôr ar hyn o bryd Cardinal Newman 22, Ysgol Brodir 7. A wedi methu'r cic fyna, so sgôr yn aros 22.7 I Cardinal Newman. So cyfle fan hyn nawr I brodir I cael meddiant I trio sgori cais arall I wneud y gêm yn lot fwy agos. A dyna'r cic I ddechrau'r hanner. Eto brodir yn cael y meddiant ac yn redeg lawr ochr dde'r ca. Wedi cael ei taclo fyna ac y pêl yn mynd ymlaen. So fydd hi'n llinell fydd hi. So mae'n mynd mas o'r lle chwarae. So llinell fydd hi I Cardinal Newman. Ac y pêl nôl ac yn lledu'r pêl nawr. Wedi colli meddiant a brodir yn cymryd y cyfle I sgori dan y pist. Chwarae teg. So mae'r gêm lot mwy agos nawr. Trosiad I ddod. Trosiad cywir. So Ysgol Cardinal Newman 22, Ysgol Brodir 14. Gêm cyffroes agos ar car I fan hyn. Car rif 1 fan hyn yn Pont Cana.
Bro dir I cicio I ffwrdd nawr. Does dim llawer I fynd o'r hanner hyn. A diwedd y gêm. Dyfarnwr yn neud yn siŵr bod pawb tu ôl y pêl fyna. Ac cic. A'r pêl ddim wedi cyrraedd y 10 metr. O, Mae'r dyfarnwr fyna wedi rhoi bod y pêl wedi cael i'w taro mlaen. So knock on, so scrum fydd I Cardinal Newman I roi cyfle I nhw I mosod unwaith eto I estyn yr sgôr na. Ond mae Ysgol Bro Dir wedi ennill meddiant o'r scrum. Ydyn nhw'n gallu cadw'r pêl yn fyw ac I ffeindio gwagle. Chwarae teg, pêl yn un law fyna, mae angen mynd mlaen nawr, cadw pêl yn fyw nawr yn tacl da iawn. Pas dda, bach o lle fan hyn, bach o cyflymdra gyda'r rhif 6 fan hyn. Chwarae teg aros, mae ddi wedi cyffwrdd ar llinell fyna, so fydd hi'n line-out llinell I Cardinal Newman yn dwfn yn hanner unan. Ac Cardinal Newman yn lledu'r pêl o'r llinell fyna. O, cam drafod hwnna, pêl ar y llawr. Ac Bro Dir yn cael meddiant. Yn trio. Na, pêl wedi cael ei dala lan fyna, so amddiffyn dda fyna gyda Cardinal Newman. So, drop kick fydd hi. I ail ddechrau'r gêm o llinell cais Cardinal Newman. So fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, goal line drop-out. Dyna nhw wedi cymryd ac yn ffeindio gwagle yn y ca. O, chwal teg, sgiliau pêl-dro da fyna. O, cadw meddiant yn dda fyna, Bro Tir ac yn lledu'r pêl ac cyfle nawr I ymosod. Bach o cyflymder gyda chwaraewr rhif 11 fan hyn ac cais arall I Bro Dir dan y pist. Nawr mae'n gêm yr agos. Ac trosiad cywir ac dyma'r chwiban olaf. O, dyna gêm cyffroes fyna. Ysgol Cardinal Newman 22, Ysgol Bro Dir 21. Da iawn i'r ddoi tîm fyna, da iawn.